mayiwa ndi hule lotheratu. Mayi ameneyu dzina lake ndi Judith, amachokera ku Malawi komwe uko ku Balaka. Komanso mwana ameneyu dzina lake ndi Chausiku Mangilo, amachokera ku Malawi komwe uko ku Machinga. Anthu ali nali banja, koma banja lawo lathira m'malere. Omu ndi mmene zilili. Chausiku ndi Judith ankacheza pa Facebook mpaka ana adasinthana manambala. Kenako adambocheza pa WhatsApp. Akucheza pa WhatsApp, tsiku lina Chausiku adamufunsa Judith, umapanga chani? Judith ananena kuti ineyo ndimangokhala, ndipo kunoku ndikutha miyezi 7 ndikungokhala. Chausiku anamuza Judith, mboti ndakukonda ndingathe kukupezera zochita ku Cape Town kuno. Kuti nthawi imeneyi Judith amakhala ku Johannesburg. Judith anati okay chabwino. Chausiku adathamanga mpaka anampezera ntchito Judith. Kenako adamwitana Judith ku Cape Town. Atafika ku Cape Town, Judith china chilichonse chinali bwino. Anthuwa adayamba kukhala ngati banja. Adakhala mwezi woyamba mpaka na mwezi wachitatu. Mwezi wachitatu Chausiku anamugwira Judith ndi mameseji achibwenzi. Zotsatira zake Chausiku adamuza Judith, uziwa chani, ine singalimbane nawe ngati sunandikonde ndipo singakukakamize kuti undikonde. Zosatheka zimenezo. Koma zimene mpange panopa ndingopeza ndrama nditumize kumene unachokera ku Johannesburg. Ndicho linga choti ngati mamunayo wakukondadi akakutenga ku Johannesburg ubwereso kunoku. Judith atamva zimenezi sizinamvekere bwino, chifukwa chakuti ku Johannesburg iko adathawaso nyumba mwa mwamuna wina. Anachoka nyumba mwa mwamuna wina, koma Chausiku sankadziwa. Adangonamiza zakuti ndabwera kumene tutha miyezi 7 sakugwira ntchito. Judith amakhala ku Johannesburg ndi mwamuna wina, ndipo kuti mwamuna uja zinasiya kumuyendera, adapanga chiganizo chomuthawa mwamuna uja. Ndipo ku Johannesburg iko sanakhale miyezi 7, wakhala kumeneko kwa zaka zochuluka, koma Chausiku sankadziwa. Ndi Judith atamva zimenezi adathawa ku nyumba kuja. Kumene anathawira Chausiku samakudziwa. Panopa akutha masiku 5 kumene kuli Judith sakudziwa. Ndi Chausiku akumamva mphekesera kuti Judith pamodzi ndi chibwenzi chake Dunto Ushu apanga mapulani ofuna kumpanga chipongwe Chausiku. Pamene Chausiku sakulimbana nawo, komanso alibe nthawi yomusakasaka Judith ali kuti alibe. Wangomutuluka Judith, koma Judith ndi Dunto Ushu apanga mapulani ofuna kumpanga chipongwe Chausiku. Ndi nkani Chausiku wabwera poyera. Ndicho linga choti anthu akhale akudziwa kuti Chausiku alibe naye ntchito Judith, ndipo mkazi amene anamtuluka. Ndipo iye sangakhale ndi nthawi yomalimbana ndi mwamuna anzake chifukwa cha mkazi. Ati zimenezo samapanga, ndicho ndimulekeni. Komanso choti muziwe ndichi, iyeyo sakuopa. Akungopanga zimenezi ndicho linga choti afuna mtendere.